jora Mukhyamantri Covid Special Relief Package ni phasingtwi. Chandrasora AP shop ni bwkhaktwi chamungni manwi khwnwi yapharjakha. Sangrong salni songchajak chamungni manwi yapharma pandao Ambassa GSFP SDM MLA Porimol Debbarmano khobwi tongbaikha kubuni adongrok. Corona akarmani jora Mukhyamantri Covid Special Relief Package ni phasingtwi chukya nukhungo chamungni manwi khwnwi yapharjakmani package swnamjakmani kokrokno twi MLA Porimol Debbarma bini koklam narwkthani sakha. Sara Tripura o corona ni bagwi chini mukhyamantri bishesh ekta package ghoshona khlaikha. O package o prottek BPL, APL, deserving APL list o je tongnai rok, borokno per head 5 kilo khlai mairung rio ebong 1000 taka khlai 7 lokho poribar no jagwi tongo. Aboni ongo hisabe tini oro ei Chandrachora FP shop o ei o khadyo samogri rok bonton khai tongo. Aboni bisingo musuri dal 2 kg, hoirani thok 1 liter, som 1 kg, soyabin 500, jira, holud, dhonya, abo khlai rijagwi tongo. Ebong jara oi card holder, APL, BPL, borokno o program ni bisingo borokno o abo choli tongo, tini simi oro anushtanik bhabe Ambassa sub division ni suchona.